Nggak usah nunggu hajatan kalau mau makan olahan ayam ini. Yuk langsung aja kita bikin ayam bumbu rujak. Pertama-tama ungkep ayam lalu goreng hingga setengah kering. Lanjut untuk pembumbuannya, tumis saja bawang merah, bawang putih, kemiri, cabai merah besar agak banyak, kunyit dan sedikit jahe. Tumis hingga harum, lalu haluskan. Tuang santan encer ke dalam wajan, masukkan ayam yang sudah digoreng setengah kering, tambahkan aromatiknya daun salam, daun jeruk, dan lengkuas. Lanjut masukkan bumbu yang sudah dihaluskan ke dalam wajan, masukkan juga semua ayam sudah digoreng setengah kering tadi, tambahin seasoningnya garam, kemudian sedikit gula merah, lada bubuk, dan penyedap rasa sesuai selera. Aduk-aduk hingga merata. Jika bumbu meresap, masukkan santan kentalnya dan biarkan mendidih, lalu matikan apinya. Ayam bumbu rujak siap disajikan. Selamat mencoba dan happy cooking.